tiko yani, talatala qase, dau suka ga mai na cakacaka, ni suka ni tauni. E dua na siga e kauta tiko yani o koya na DVD. Yaco yani vale sa lai tekivu me keitou sarasara tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Caka tiko na sarasara ga e dua na kena Siga Tabu sa tukuna o koya, o koya me sa gole tu mada me lai vakarorogo. Na gauna ya se dau caka tiko kina na lotu ena gym. Na gauna tukuna mai kina o koya ni me gole me lai vakarorogo lotu, au sega tale ni qai wawa, au sa tukuna vei koya niu sa, kedatou sa na gole vata yani. Ya yani na neitou isulu vakaveitamani, na gauna ya rau se lai rua tiko ga kina na gone. Au vakavinavinakataka kina na Kalou, keitou sa lako taxi yaco na gym. Na gauna e yaco mai kina na vunau mai kina na qase levu ena siga ya, sega tale ni keitou qai vakatara tutu, e kacivi o ira na gole cake na altar call, keitou sa veikau cake vakaveitamani. Au qai vakavinavinakataka na Kalou na digidigi keitou cakava ya, keitou sa mai sarava tu oqo na ka levu, na vinaka kei na talei ni qarava na Kalou oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka kina na Kalou, levu na veika lelevu sa cakava mai na Kalou ki na neitou bula. Au kila dua na gauna tukuni yalataka o talatala qase ni veivakauti na Kalou ena la vuli, toro cake, lai rawa mai na vuli. Ia na ituvatuva e sa biuta tiko na Kalou ki na mata ni yalona, o koya me sa na mai full time. Na gauna e vakaraitaka kina o koya vei keitou vakaveitinani, keitou ciqoma. Baleta ni keitou kila ni neitou vinaka e tiko taudua ga vua na Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Baleta e dina vei keitou na vosa ni Kalou ena Jeremaia 17:7, ni kalougata ga na tamata e vakararavi, e nuitaki Jiova ena ivakataotioti ni gauna oqo. Levu na veika keitou sa sarava tiko vakamatavuvale. Au kila ni caka tiko oqo na, da lako curuma tiko oqo na sogosogo e baleta na COVID-19, eda lako curuma tiko oqo na vanua o Viti. Ia keitou vakavinavinakataka vakamatavuvale, au kila loma ni macawa sa oti, veivakarautaki na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Na siga Moniti, sa qai macawa sa oti, au rokova na Kalou ni kila ga na Kalou noqu sa biubiu mai meu gole mai meu mai cakava na cakacaka ni Turaga na loma ni HQ. E kila tu ga na Kalou na veika e tu e vale. Ia au vakarokorokotaka na Kalou na yakavi ni siga Moniti ya, na gauna au qai suka yani kina i vale. Au kidroa na gauna au sa curu yani kina na loma ni vale, niu qai raica na kakateni yaya ni sa tu ena dela ni teveli. Au vuki vei noqu gone yalewa, au taroga vei koya, sa qai tukuna o koya ni na veika oqo e rau vakarautaka mai na bula ni Aunty Rai na loma ni ministry, au rokova doka kina na Kalou. Na gauna au sa yaco yani kina, au dabe, au sega ni tarova rawa na wai ni mataqu niu sarava na veika e veivakarautaki kina o lomalagi ena mataka vinaka ni siga nikua. Kau sa dabe mada ga, au dolodolava na kateni, na veimataqali yaya e tu kina. Emeni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, na yaya e voli yani, na toa, na ka kece eda vakasamataka na marama ena mataka vinaka ni siga nidai me voli ena dua na loma ni matavuvale. Keitou sarava na siga ya na nona veivakarautaki o lomalagi. E yaco vua na toiletries. Au rokova doka ga kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa oti oya, keitou sa kacivi iratou na gone eratou tiko e vale. Au sa kacivi iratou me keitou mai dabe, me keitou vakavinavinakataka ga na Kalou oqo ena vuku ni ka levu e veivakarautaki kina o koya ena loma ni matavuvale. Au rokova doka tiko kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega wale ga ni oya, na siga, na kena siga tarava, au sa lesu tale mai meu vuku ni cakacaka ena loma ni HQ. Na gauna au yaco mai kina ena mataka ya, veirau totoka na siga levu, kidacala sa qiri tale na noqu gone yalewa. E qiritaka ga o koya vei au, e tukuna yani o koya vei au, na, e dua tale na blessing sa yaco mai qo na loma ni matavuvale. Au taroga yani se o cei, qai tukuna mai o koya vei au ni o koya qase vei au e volivoli tale tu ga mai na groceries ena mataka vinaka ni siga nikua. Ia au na mata ni yaloqu mai loma, au sa tuvatuvaka tiko me vaka ni lako tiko qo na COVID-19. Au sa tuvatuva tiko kevaka me siga na kena siga Vakarauwai, me keitou bau me wasewase na yaya ya, me wase vei ira na lewe ni zone, ena zone keirau veiqaravi tiko kina vata kei talatala qase. Au sega ni mai vakaraitaka sara vei talatala qase, emeni, ena mataka vinaka ni siga nikua. Ia au qai vakavinavinaka ni Kalou na Yalo Tabu, qai na ka sara ga e biuta na mata ni yaloqu, qai biuta tale ga na mata ni yalo i talatala qase ena kena siga, ena weekend oya, na kena siga Vakaraubuka, na gauna e yaco yani kina na talatala qase i vale, sa tukuna o koya vei au, vakacava ni mataka me na veiwaseyaki na yaya oqo, me ratou na lai laurai tale ga kina o ratou na matavuvale, na matavuvale mai Nepani. Au vakavinavinakataka vua na Kalou ni sa rui Kalou vinaka na Kalou oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Mataka lailai ni siga Vakarauwai, oti tiko na vakasigalevu ya, keitou sa pack na veitinani, emeni, wasewase, e lai va lima tale na matavuvale eratou lai bless-taki kina ena veika e vakarautaka yani na Kalou ena loma ni matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Au rokova doka tiko kina na Kalou ena aua vinaka oqo. Ni o koya ni da vakararavitaka na nona bula vei koya, o koya e veivakarautaki, o koya e veisotavi ena loma ni matavuvale. Au kila au bolea tiko kina e dua na, au kila vei keda na dau levu na gauna eda dau tuvatuvaka ena loma ni matavuvale, dau levu na gauna eda lomaocaoca beka, praise the Lord, vakabibi ni lako tiko qo na COVID-19, eda veinanuyaka na